Амӑш капиталӗпе усӑ курмалли ҫӗнӗ майсем. Кӑҫал ҫемьесене йӗркесӗр строительство компанийӗсенчен, хваттер сутакансенчен тата пысӑк процентпа ипотека илме сӗнекенсенчен хӳтӗлес тесе саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Пурӑнмалли майсене лайӑхлатасси амӑшӗн капиталне парассинче чи пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Ҫак программа пирӗн республикӑра ӗҫлеме пуҫланӑранпа 63 пин ҫемье патшалӑх пулӑшӑвне илсе ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса панӑ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен мӗнпур ҫӗнӗ ҫурта эскроу-счетсем тытӑмӗ урлӑ тӑвӗҫ. Пая кӗрсе тӑвакан ҫуртсемшӗн унта амӑш капиталӗн укҫи куҫӗ. Ҫак укҫана банкра уйрӑм счет ҫинче тытса, эскроу счет ҫинче тытса тӑраҫҫӗ. Ҫурта туса пӗтериччен, ҫурта туса пӗтерсен пӗтӗмпех пая кӗрсе тӑвакан ҫурт тӑвакан ҫынсен парӑмне тӳлесе татаҫҫӗ. Вӑл ӗнтӗ мӗнрен лайӑх? Пӗрремӗшӗ ӗнтӗ вӑл нумай вӑхӑта тӑсӑлса кайнӑ стройкӑсем пулнинчен хӑтарать. Строительство организацийӗсене тӳрех укҫа илменнипе вӗсене хӑвӑртрах ҫурта туса пӗтерме хистет. Унпа пӗрлех сертификат илнӗ ҫынсене, ҫав ҫурт хваттер тӑвакан, ҫӗнӗ хваттер тӑвакан ҫынсене вӗсен укҫине сыхланса хӑварма май парать. Иккӗмӗшле ҫурт-йӗр тӗлӗшпе тӗрӗслев ҫирӗпрех пулӗ. Пенси фондӗнчи специалистсем амӑш капиталне пурӑнмалли кӗтес туянма ирӗк парас умӗн унӑн пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Объектӑн ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхӑн пӗрлехи патшалӑх тытӑмӗнче пулмалла. Амӑш капиталӗ укҫипе чыслӑ усӑ курса сертификат илнӗ ҫынсем пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатма пултарнине ҫирӗплетсе ҫакӑн пек пурӑнма тивӗҫлӗ мар ҫуртсене илме ирӗк параймастпӑр. Ҫавӑнпа хирӗҫлесе решени йышӑнма пултаратпӑр. Унсӑр пуҫне кӑҫал ҫурт-йӗр туянма кивҫен укҫа паракан организацисене тепӗр хут тишкерсе тухнӑ. Вӗсен йышӗнчен тӗп банка пӑхӑнса тӑман, пысӑк процентпа ипотека сӗнекен компанисене кӑларнӑ. Ҫав хушӑра регистра виҫӗ ҫултан кая мар ӗҫлекен ял хуҫалӑх кредит кооперативӗсене кӗртнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Лидия Галактионова, Владимир Синдеев.